Ko kwchangmani. Somoi se ta. Kutung kutung. Hor tok tok de awan sogwi chai tongkha ang kha. এরপরে তে চারজন খুশি তো। মানে 10 borok, 5 by 5 dui. Koto somoi se o bai kumi song thuyo, bai song thuyo. Eba go bwsarok bai tamo hwnkhe. Bwswk ma khaima. Thik 8500. Obo se chai tongo awan. Nwng abo tei bosijak nwng yokno. Bui mama hinwi, mam chikon hinwi, mam bwsa hinwi samtani. Nwng 20 ni phano yogwi. Yogwi. Yatwi, yatwi wngwi ang khai. Aro tok khai. Iko aboni sabo. Yaphang burani thaichak bwthai no khai aro no kwchao. Hwnkhe tasa de ekta kok khai. Chini takhuk bai badao. Mane besibak no. Mai khuika. Mane abswk ko kwrwi ta. Hwnkhe joto thaising samani hwnkhe abo khai joto se lowest ni bising belai kolam bwrwi abo. Karon bwsarok bo aswk khasi tei hai. Kosol osol phano ekta bukhukni tei cholimani bo se wngkha tongkha. Kaka achukdi. Jotono no hor kaham. Tam nung khai tam nai. Kwchangmani loko bai kha. Kwchangmani chukhe hor tongkha na. Jotono no hor kaham. Awan sogwi tongo. O friends rok, jotono no tamo nai hor kaham, horo se hor tongo hwnkhe ba, tabuk baji tongo, 9:30 baji tongo horni. Hor khlai lai hor tonglai tonglai o. Baire o hwnkhe bol thunglai chana hati yango. Oi, biyangni bo goda twi phikha. Kwchangmani, kwchangmani, nahani siyari rok se sijakya. Kwchangmani mar wngkha tini. Ani khe bukung se bondo, sinus problem wngo kwchanghaino. Kok sama se buji galak kha norok. O ma kwchangmani tini mar.